A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts chapter 1, from verse 12 to verse 26. Di apostle dem lef di hill name Mount Olive and go back a Jerusalem, bout half mile walk from di mountain. When dem ketch a Jerusalem, dem go upstairs go a di room weh dem did a stay. Peter, John, James and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew and Matthew, James, Alphaeus bwoy pickney, Simon, weh name Zealot, and Judas, James bwoy pickney. All a dem did deh deh. Di whole a dem did ever a meet together fi pray. Dem, di woman dem, Mary, Jesus mother, and Jesus bredda dem. Inna dem day deh, when di believer dem gather up fi one a dem meeting, bout 120 a dem did deh deh. Peter tan up and seh to dem seh, "Bredda and sister, wah write down inna God word did haffi happen. Long before it happen, di Holy Spirit did mek David talk bout Judas, di one weh sell out Jesus, and mek di people dem arrest him. Jesus did pick Judas fi be one a him apostle, and so him a did one a wi. Him use di money weh him did get fi sell out Jesus and buy one piece a land. Pon da same piece a land deh, him fall down head way, and him belly buss and tripe and everything inna him fly out. Everybody inna Jerusalem hear bout wah happen to him. So inna fi dem language, dem call di piece a land Akeldama. Dat mean blood field. Cause it write down inna di book weh name Psalms seh, 'Mek him house empty out and nobody nuh live deh.' And 'Mek somebody else tek fi him place and do di work weh him shoulda do.' So one a di man dem weh did deh deh wid wi all di time when di Lord Jesus did a move mongst wi, from when John did start baptize to di time when God tek him up a heaven, wi need one a dem man deh fi join up wid wi and tell people seh Jesus come back alive." So di believer dem call out two somebody name. One a did Joseph, weh dem call Barsabas or Justus, and di other one name Matthias. Den dem pray, "Lord, yuh know weh inna everybody heart. So, show wi which one a dem yuh pick fi tek over di apostle work weh Judas did have, cause Judas get weh him deserve." Den dem draw straw and Matthias get pick. So him join di group a 11 apostle. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.